Hai ani khapangni takhuk tei bukuksong puilano technical official YouTube channel norokno jotono no lamsoko ani khapangni takhuk tei bukuksong norokni bagai haino hai ang ketal video update tubui phaipiuka tinini o video ni topic omo bobo haingnai ani khapangni takhuk tei bukuksong norok puilano ani video ni title thumbnail nuguino norok sawi mamrai khina tinini o video ni topic wngkha borom khainani no swrungdi ani khapangni takhuk tei bukuksong omose tinini video ni topic ge phaidi ani khapangni takhuk tei bukuksong amsuk kolok ke kok sayoi phaidi tinini o video ni topic ni bukhago thanglayana hingke ani khapani takhuk tei bukuksong norok ani o channel o ketal nukhungni borok ngui tonka hingke norok o channel no subscribe kaisa khairibai jadi ani khapani takhuk tei bukuksong ge phaidi ani khapani takhuk tei bukuksong tinini topic ni bukhakni phasingo chung tabuk thanglainai ang haino hai teisa norokno sanoni naiphiyo tinini video ni topic wngkha tamo hingke borom khainani no swrungdi ani khapangni takhuk tei bukuksong ang tini tamoni bagai o borom khainani no o topic no tui video tubui phaika baksa baksa hoito kha kawi tongmano boroni ulta pulta rok video srami tui phaisauka nangniya kokrok tubui phaisauka ani baksa baksa norokni bukhao ekdom negative wansugui tongoi mano hingke tumungno norok oma hairok wansugui tongkha ang norokno puila swkangno nakar sano norokano nakar jabaidi ani khapangni takhuk tei bukuksong nge phaidi chung o borom khailemani kok thaini bukhago chung tabuk truk truk chengui thanglainai ani khapangni takhuk tei bukuksong chung saimano ani khapangni takhuk tei bukuksong sini o hasakao chung jugle juk dofa ngui thangka haidiba ani khapangni film song ani nana dabra song susu bora song rok jugle juk o hasakao tongoi thangka o jugle juk tongmani bisingo chung tabuk nainakhe hingke tabuk to computer ni juk internet ni juk haidiba kwbangma no internet ni bisingtui computer ni bisingtui tam hingke abono tamni sanai ani khapangni ferensong sohos kam haikaba sohos samorok chung khlaimano computer ni bisingtui internet ni bisingtui roko ani khapangni ferensong tei oroni bisingo chung tabuk o hasakao chung ekpoke chung ayang uyang na harinakhe hingke podre pod malkhung thung tei tamni sanai abo sawi sabaya ani khapangni takhuk tei bukuksong podre pod no din pode din system ketal update phai tongmani no chung saimano tei nugui tongo phiaba aroni bisingo sini borok muni srong thani hingke chung tamo tabuk nuk din pode din borom khailemani truk truk kwmawi thang tongmani no chung srai srai no sawi mano tei nuhuribo tongo ani khapangni ferensong ge omoni bagese ang tini
borom jinis no taisa norok no haina hai muitu khai rifinan bagise tini ang sikonsa norok bagi video senamui tui phayo ani khapangni takuk tei bukuk song norok kaham kai bujiui nahardi sini o hasakabo sini dofarokni bisingo borom rwlaimani borom khlailaimani jinista tweruk sini borok munui rokni thanini kmaruk ngui thangui tongo ani khapangni pherenchang aboni bagi sitini ang norokno hai no hai borom khlailaimani kokno tui norokno muitu khai rinani muchungo ani khapangni takuk tei bukuk song faidi sini borok munui rokni hasakao sung borom rwlaimani borom khailaimani jinista kwrwikha 100% no romdi 80% no kwrwikhana hene ang khakao norok bahai khakawi tongbai ang to sawi maya phiaba ani mote ang je wan sui naimani hingke 100 bage 80% no kwrwikhana sini borong thanibo borom rwlai mani ani khapani takute bukso sung saimano tabungni modern sarai rok 7 বছর পংথুং 8 বছর পংথুং 9 বছর পংথুং তামো 20 বছর পংথুং তামো 30 বছর পংথুং borok ni thanio borom jinista musafano sung nugnani kalailia ani khapani takukte buksong norbo kaham kai wansugui nadi borom jinista sini thanio tabuk kwrwikha tamo bwrwi bwsangthung tamo sala bwsangthung jotoni thanisi borom jinista ekdom kwrwikha finish ngui thangka hoito masa mangnai tongoi mano angbo khakao pheba besirbagno borom jinista sini tiprasad ang alka dofani borokni kono saya sini tiprasad dofaroni kono sanai sini tiprasad dofarong thanio borom jinista ekdom ses nikhus ngui thanga ani khapani pherenchong nga faidi nikhus thangmanno sung taisa rutugui kari lene taisa sung sini dofao sung tulaene omose ani khabani takukte bukso sung nuguin tongle khabani takukte bukso sung tabu okra sakra rokno sung tabuni serai busa rok phano borom rwlailia ngiya khaba musuk khinai ngiya khaba asu dapun hinai ngiya khaba nung bujangna da musung phono hinai ha ngiya khaba non tabung tangkhine hinai tabuni serai busa roksi omo hairok asuk ekdom tam hinai ekdom hamya jini sagok kai tongmaikha ani khapani takukte bukso nga faidi obon bagino sung borom bilaimani no sung haino haitesa kifili sung nahanani nanglainai ani khapani takukte bukso sung agi sung khanao susu borani khugrogo afru borom gobangmano rilayo okra sagra rongno ha jotono mani layo jotono khonalai cholayo phiaba tabu borom jinis sini sago ekdom kwrwi ngui thangka aboni bagise ang tini ani tiprasa takukte buksong no ang borom khlaimani kok thaino haina hai norokno muitu khlai rinan bagise bidu tini norong bagi tubui phayo ani khapani takukte buksong nga faidi ani khapani takukte buksong sung borom rwlaimani jinis no sung haino hai sung sago kifili nahar laino ani khapani takukte buksong sung tabuk 1 number ang norokno saikhnanai tabuk 1 number
जों बबा हायो जों बरम खायनो नांनाय आंनि खाबानि दाखुते बुसो पयला न तिनि आं नरन बागै तीनटा पॉइंट सनामै तो भेगा बरम खलायमानि बहाय बहायके जों बरम खायनो नांनाय नरन बागै आं तीनटा पॉइंट सनामै तो भेगा ओंखाय फायदि पयला एक नम्बर पॉइंट हे तामो जों फायना ताबुक जों खोनालायनाय एक नम्बर पॉइंट के अकरा साकरा रकनो बरम रुनानि आंनि खाबानि दाखुते बुसो एक नम्बर नि पॉइंट के अकरा साकरा रकनो बरम रुनानि हायकाबा बरम खलायनानि आंनि खाबानि दाखुते बुसो ताबुनि बररक 20 বছর 22 বছর जा रानिं सोलिथनाय रक बनि थानि किच्चाफोनो अकरा साकरा रकनो बरम खायनानि न किच्चाफोन क्रिखा बनि सागा आसु दामुसु खिनानिकै बुखुको कलाइसै ताबुनि अमाहाय 20 25 18 12 13 30 नि yang नानि बररक किच्चाफोन बरम क्रि अकरा साकरा रकनो किरिना तो थुसि तंगादि याखे नन गदा हानाय नन याखे लाठिफोन फुंसायनाय थाब्राफोन फुंसायनाय ओंगा अब तामनि बिसिंतै इंखा हिमालय बरम रिमानि गोरैनि बिसिंतैनो अमतिरक उनाबला नरक काहांगाय बुजिउनादि ओंगे आबनि बागैनो आंनि खाबानि दाखुते बुसो जारा ताबुक 18 বছর कावै तंनाय रक हा बा 30 বছরनि yang नारो तंनाय सिनि सिगलाफोन उंथुं बाखलाफोन उंथुं ककरै जों अकरा साकरा रंनो एक नम्बर जों बरम रुलायनानि नांनाय आंनि खाबांनि दाखुते बुसो बरम रुलायमानि गोरै हिंके सिनि दफावो आबते साइलाब गोरै बुलाय तलाय बासन उंसिनाय हा पत्रे पट आबते ताम सानाय आबो मुसुकनि थांमं गोरै अ बरम जिनिस द जों मानिलाया आं माबागैनो राखलाया आं बिसिंतैनो जों जरा जरा सिन दफानि बिसिंग बुकुं कागलायो बगर फादिलायो अकरानो बुइ रैखा सोपरागै रैखा अनि बागैनो सिनि आयुगो बारावो खरकसा नों अकरा बरमनो नों बरम लिया फाचा नों याक्ति साखिगा अमतिगिनो निनि आयुग सिनि आयुग बारानानि नांगौ अ बरम जिनिस न खोरैंगै अ बरम जिनिस न खोरैंगैनो जों जरा जरा बोथालायो टकथालायो बुलायो बरम तुमुनो सिन साको तंमानि तंखांके जों किसिसा कंट्रोल खामो किसिसा उक्लगो उसुलो कामो फियाबा अ बरम जिनिस न खोर सिनि साको खोरै मा बाय जों किरिया लाचिया ओंमानि बागै देश दुनियावबो तेबो सासारारा मासाया मानैया साtung watui गैखा अबाहाय ngै तंगो तांगै साना थाका हंखाय आबो धर्मनि ककनो खुरसा जाक्तिंगो बरम काइसा आबो धर्मनो हायदिबा आं धर्मन कोनो साना थांगिया आं खाबान दाखुते बुकसं नों खरकसा बरम लिमानि आबो धर्मनो इन साको धर्म से गैखा बागै इंसिनायबा आंनि खाबानि दाखुते बुकसं ओंगे अमनो फायदि एक नम्बर जों तंना नांनाय अकरा साकरा रंनो बरम रुई तंनानि नांनाय आंनि खाबानि दाखुते बुकसं आबा एक नम्बर थाका दुई नम्बर हंखाय अकरा साकरानि सिगांगो नोंमा सामानो बरम रुनानि नांनाय दुई नम्बर हंखाय अमा आंनि खाबानि दाखुते बुकसं ताबुनि मर्डननि बररक नोंमा सामा रंनो किछु अकरा साकरा रंनो बरम रुलायलिया अकरा साकरानि सिगांनो बिरि फासारे फानों दंनाय हा अकरा साकरानि सिगांनो सुवा केफेखाय दान्दाबादि कक साइ दंनाय लांता सुतां दंनाय ब अकरा दतं बुवाय दतं पियं दतं काका दतं आबो किछु छिलिया ब उंतंसिने एकदम अकरान सिलायसे लायै सुवा कुसुसांगै बिरि एकदम जिलिक साले जिलिक नों तंसिनाय अबनो फायदि आंनि खाबानि दाखुते बुकसं जारा 30 काजाक ते 30 नि yang नानि उक्लक
yang tolani jeta tabuk running soli tongnai rok phaidi sung borom rwlainani no sung sini live sung ব্যবহার খাইনা নাंनाय ani khapang tahuktai buksong nung thaning thung sa thaning thung sung okra sakara rongno borom rwkha hangkaise nungbo borom manai haidiba ani khapang tahuktai buksong sung tabuk okra sakara rongno nunglaima salaini mabo sung kunu lasima krikha khirima krikha borom laima krikha baksa baksa bufani swkangno angsai tongnai chuak nungui gana sabai podre pod ngei tongnai gobangmano tango tang bising bisingo 100 bage full ungping ngei tongkha tabuni ocharawo nge phaidi obono sung nungma samabo sung okra sakra rongno sung borom rinani nangnai ani khapani tahuktai bukso sung omahai khai sung borom riwi tongkha kaise sung tei kisa sung suk santi ingnai sini haobo sung kisisa phono khaksangma manui ma tongnai ani khapani tahuktai bukso abo hingke 2 number norok tesa norokno moitu khainai musungko nungma samabo okra sakara rongno borom phaina nangnai nungdi kokrui phiaba okra sakara rongno sung borom rwui sung ma nangnai ani khapang tahuktai bukso tabukni jorao sung chuak rok phun nungdi jesaphono nunglaidi salaidi tabuk okra sakara rongno khuluma rok sung nukliya chini tipasar dofarong thanibo ngya bosi swkang swprak khinai omahai tabuk chini bororokni brand tabuk ekdom ulta potla brand kai 3 number hingkai okra sakara rokno khuk hamya samani ani khapangni tahuktai bukso tabukni bororok okra sakara rokno ang thaisikon saka borom riyani bagui phatsaka khuk hamya rok sao phatsaka khuk sitra rok sao tabuk romdi 50 bosor kajak sakra rokno tabuk 18 bosor serai 12 bosor serai rok phanosi tabuk tamni sa musa suk kaham kok sajak hangkaino usta rijagano thapra rijagano bothar khijagano kok kaham kai sanakai sadi omtisi tabukni bororokni khuko hingke omo kaisa belai hamya ani khapani tahuktai buksong sung okra sakra rongno phatsake sung kok hamya sanani bo kahamde saka hamide saka obono sung pula swkang wasugui babiui naharmani bisingo se sung bono sana da saya ani khapangni ferenso hingke obono ani khapangni tahuktai bukso 3 number hingke okra sakra rongno phatsake khuk hamya ta sadi karon okra sakra rongno abo kaisa mutai rok bai baksa hailiba ani khapangni tahuktai bukso okra sakra rok kwrui hingke desh dunia rok bo tolongui thangabo ani khapangni tahuktai bukso ga oboni bagui no sung muitu narak lainani nangnai o borom jinis no sung sob sobai sung sakotui lainani nangnai sung borom rilainani nangnai mani lainani nangnai respect tonglainani nangnai omahai ngei sini dophabo tokang kaise sini dophani bisingo tebo naithotok sung nungnai tongthotok sung manai khaksangma sung manai sung borom rilailiya keneke mani lailiya chikon bo kotoroi baksa nung tongkha ga omtike bahai salainai ani khapani tahuktai bukso oboni bagui no desh dunia o pithi o hasaka o teibo crisis ngei phaio tebo jora sitrai phaio tebo watui pamtui rok kwrui ngei phaimani sung nugui tongo ani khapangni tahuktai bukso chini borok munis rong thanibo borom jinis kwrikha sung borom jinis kwrikha wngma baino sung bwthanabo sung kirilaliya tokthanailabo sung kirilaliya nungma samabo sung borom khlailaliya omhai ekdom kereng burung lain tokha ani khapangni tahuktai bukso nge phaidi tinini topic hingke omono amni ani khapangni tahuktai bukso sung borom rinani no sung kaham kai srunglaiyano sung borom rinani no sung sini live sung thepa layano
agi susu bora songni je borom laifemini o tomorono sung tabuk tesa kipili naharlayano ani khapani tahote bukso hingke norok tini saiman khana ani khapani tahote buksong sung bahai bahai ke sung borom khaina rina nangnai norok abo norok no ang 3 ta point puilano norok no sawi khana rikha taisa haina hai norok no muitu khai ang paithoko sanani musungo 1 number hingke okra sakra rokno borom rwnani ani khapani tahote bukso 2 number hingke nungma sama rok okra sakra rokno sung borom riwi sung nungna sanani nangnai ani khapani tahote bukso 3 number hingke okra sakra rokno phatsake khukhamya sanani obono sung control khaina nangnai ani khapani tahote bukso hingke tini video amsung nong situng ani khapani tahote buksong norok motamoti kaham kaino clear ke norok sawi manbai khena borom bahai bahai ke rina nangnai bahai bahai ke khlaina nangnai he norok nang 3 ta point sawi khena rikha hingke phaidiani khapani tahote buksong norok o 3 ta point no tuino norokni live bo sob sobai no ব্যবহার খাইতংদি omo haike ব্যবহার খাইtong hangke o jinis tano sung ব্যবহার খাইtong hangke nini ani bagui belai no kaham nai tei sini dofani bisingo bo naithotok nunglai tongthok bo sung manai hingke amsung nong situng tinin video ani khapani tahote bukso kotal video norok ba haino hai malai phinai jotono no hambai jotono kaham kwrung tongbai jadi tiprasa aiglok thung thangka do ani fans ba